Thuhma tawite hang tiem inla, hi kan chanchin hi a rengin ka hringnun hmang dan popo ziek tawk thei naw lang khawm, a tlangpuia mi ka hriet ang anga ka hung ziek a ni leiin mi lo ngaithiem hram hram dingin ka hung ngen cheu a nih. Beiseina le ringum takin ka lo nghak zing che, ka ruol dit tak. Bung lina. Aizawl kan zuk tlung hnung chun March ni 26-in Aizawl chu kan suoksan ta a. Kan sinthawna ding Aizawl khuo khela chun ka sangpa le kan lo fe hmasa a. Kan tlung chu hmel hriet lona rama um kan ni bawk a, kan chang a la par naw khawp el. Hun a hung liem pei a, ka sangpa le chun kan lo inhlaw a, inhawi kan ti thei lul nawh. A san chu keima um mi nawrtu um ni, ni tin le zan tina ka ngaituo ka nauva chu ka ngaituo zing leiin ka hun hmanghai inhawi deuin ka hmang thei nawh. Ka ngaituo zing leiin ka hun hmanghai inhawi deuin zuk hmang chu intak ka ti hle a, ka sangpa khawmin a mi hriet thiem ve hlak. Sawt naw te hnunga chun kan sanghai pahni an hung sa nawk a, khawm chun an hawi ka la ti thei chuong nawh. Chu khuoa chun kar hni kan um a, sawt naw te hnunga chun kan sinthawna pa kan pu le chun kan insukbuoi ta el a, kan inchawkbuoi nasa lei chun Aizawla kir nawk chu kan nuom nawk el ta a. Kan pu kuoma chun kir nawk el kan tih, kan ti zing a, khuo a hung var chun kan thuomhnawhai kan siem a, kan sawn suok ta el a. Kan nuom lo hun kan tawng a ni ti kan hriet, motor kan nghak a, Aizawl fe ding chun kan tlan suok ta a. Dar 2 velin Aizawl kan tlung a, in lutna ding kan hriet nghal naw lei chun kan sanghai ina kan innghat phawt ta. A kar a hung liem a, ka ruolpa John an ti chu inhlupui dingin ka fiel a, a lo nuom ve bawk le a nuhmei le chun kan pathum chun inhlu ding sin ka zuk hmu naw, ka zuk hmu nghal naw lei chun ka ruolpa John chun a sinthawna a mi ṭhuoi ve a. Lam kan lawn lai chun ka ruolpa chun, "Bai, i mi hung ngaituo tak. Aizawla hin nang meu i hung ta el a," a mi ti a. Kei chun, "Bai, venga ka um le ka nauva pur ka do a. Zan tin le ni tinin na kar hnai ti chau ni inlang khawm hmu phak ni chuong lo, hienga khuo sawt taka um char char nekin ka nauva um chuong lo an, kei khawm Aizawla hang um ve lang, ka khuo khawm, ka khuo sawtna khawm bo deu a ta, chun ka nauva khawm hung chawm thei bawk ka ta," ka ti a. "Ka ngaituo tawh a, ka hung el a ni hi." Ka baipa chun, "Ni chu ti a na chu, khawpuia le khuotea khawm i umna hmun tina i khuo sawtna chu bo chuong naw ni, tu khawmin an tuorpui naw che leiin mi pakhat bek zuk pe ṭhe thei la chu a umzie um deu naw ni maw bai," a hung ti a. "A na chu i ruolpa ka um a na, ka um a, ka thei tawpin ka ṭhangpui ding che a nih. Lungngai naw la aw bai, ka lungngai nawh, ruol ṭha ka lo nei zing che a ni hi," ka zuk ti a. Hi ni hi ka ruolpa John le Aizawla kan sinthaw phutna a nih. Kan sinthawna hmun ding kan tlung hma po chu thu dang dang hrilin kan ho hlim pei a. Ka baipa chun, "Bai, ieng chen am Aizawla hin i um tum le?" a ti a. Kei chun, "A thei chen chen Aizawla hin um ka tum a nih," ka ti a. Kei chun, "A thei chen chen June thla vel chen um ka tum a, a san chu ka nauva khawm lo sam mar chang tang a ta. Chun ka fe tieng ka naua chu zuk ṭhuoi ka tum deu a ka ti a, ka baipan, a ni chu ti, an le bai, i naua khuo danga a fe tawm khan iengtin am in um le, i naua le in bei a dawng awm bak a, a hung ti a. Aw bai, ka naua le kan inṭhe ding ni khan ṭap naw chu hril ding kan hriet naw. Kan mang kan sawn a, a tak ngeia um a ni bawk. A fe ding khan kan tlanan boiler kg 2 ka lak a, kan hme an nawm. Ana chu ka duh naw, a san chu ka hun hmang ding, ka hmabak ding ka hawphur taluo a, ka fak le dawn, ka lem le ka hnuka ka rawlhai khawm ka hriet chang nawh. Mu le mal khawm ka nei naw, ka lungngai a, ka tlu ka buoi zak el a nih. Iengkhawm hriet mumal ka nei naw. Ka paten a mi ko tlak a, ina intlana a nei zo chun ka naua fena ding motor chu a hung a, ka naua chu kan tla liem ta a nih. Bai, hril dan ding khawm ka hriet rak naw, ka hriet naw. Hienga ka naua le ka naua infe liem tir el hi mak ka tih. Bai, hienga ka naua le ka naua sikul kaia khuo danga an tirna san hi an mi sie hrang tumna ding khawm a ni el thei. Ni lo e bai, an hmangai zie che chu i hriet sa vawng a ni kha. Hienga an sie hranna che chu nakie tieng panga hma tieng peia in um dan ding an ngaituo lei ni naw nim, a nu le pa han. Bai, hriet thiem tum hlak rawh aw. Zan a hung niin ka naua ka ngaina a hung zuol a, ka naua thlalakhai chu ena tukvera ka dak a, khawpui chu ka thlir a, mawi khawm ka ti thei naw, ka khawsawtna a sukzuol sa do do a. Ka baipa chun, tu tak hin i naua iem a thaw ding maw, zan tieng hunhai hin ngai thei leng a ti che maw, zawng vel hlak a ti che, a umna an hran ta si a, a kar chang chu maw bai, a hung ti a. Kei chun a mi ngaitu ka ring, mi zawng sien ka hmel hmu phak ta lo ding, a um dan ding ka ngaituo a, a mitin mi zawng a ta, mi hmu phak ta si nawng a ta, a chan hei hmel maw bai ka ti a, ṭap pumin ka baipa chu kan biekpui a, ka ṭap rak rak el ta a. Hi ka ziek zan chu zan dar 3 minute 2 lai vela ka ziek a nih. March ni 26 zan a nih. Ka baipa chun, zal tang ei ti aw, a hung ti a. Kei chun, bai, lo zal rawh, ka la zal pei lul nawh. Nakie le lang um mi ka ta, nakie le hung zal veng ka ti, ka ti a. Ka motor chuongna ka kham bawk le khum tieng chu ka pan ta a. Ka naua thlalakhai chu ka en a, ka ṭap nawk ta a. Ṭap ringawt a, naua ka um dan dinghai ka ngaituo hin chu khuonu hi hriet, khuonu rorel hi hriet thiem an tak ka ti ngei maw, tiin ka mitthli chu ka hui hui a. A tawpah ka lo insan el ta a. Zing khuo a hung var a, ka baipa chun, bai, tho ta rawh, a hung ti a. Bu kan zuk fak ding chun ngathau an lo zeu a. Bu ka zuk fak ding chun kan ngai vang vang a, ka baipa nuhmei chun, baia, iem an le i ngaituo, a hung ti a. Kei chun, iengkhawm a ni naw, ei hmek un ka naua a min hriet suok tir em a nih, ka ti a. Ka baipa chun, iem a ta bai, ngathau sa kun ka naua in a duh thei em a, nga ka lakpui phat, ngathau ngawt hi ka lakpui hlak a nih, Chu lei khu chun a min hriet suoktir hlak a nih, ka ti a. A lo ni chu ti bai, khawp deuin fa la, fa rawh, i nauva le in um nawk phat, in hmepui nawk ding an nawm, a hung ti a. Ka baipa chun, Bai, suna i phing ṭam awl a tih, khawp deuin fa la, khawp deuin fa phawt rawh, zan tieng a inlawi inthak thei a nih, a hung ti a. Sin fe nawk ding chun kan insiem a, sun a hung ni chun kan sinthawna chun kan chawl hlak lei chun sun inlawi hun a hung ni a. Ka baipa chun, Bai, ei sun bu hi in sawnga hang fang ei tih, lai hin chu inzak a um em, a ti a. In sawnga chun kan kai a. Ka baipa chun, Bai, hung fa rawh le, a hung ti a. Kei chun, Bai, ka fak pei naw e, lo fa rawh, ka ti a. Ka baipa chun, Bai, fak le dawn i nei mumal naw chun i taksa khan a chau pui ding a nih. Chuleiin chun hung fa rawh, hung fa phawt rawh. I nauva i ngaituo lei ringawt ta, bu le fak dawnhai dawl lova i um chun mumal naw ti ni, i taksa khan a chau pui ding a nih. Chuleiin chun hung fa rawh, i nauva i ngaituo lei ringawt ta, bu i fak naw naw chun a ṭha naw ding a nih. I nauva ka hril el ding a nih aw, a hung ti a. Zan tieng a hung ni a, kan sinthawna chu kan inlawi a, in kan zuk tlung chun ka nauva chu a lo um dingin ringna ka nei tlat el ta a, sienkhawm kan umna an ang si naw. Sawt naw te hnunga chun ka baipa chun, Bai, khuo a lan thim naw, hang leng ei tih, khawpui hang tlir ei tih, i khuo sawt khawm bo deu a ti thaw, bai, hang feng ei tih, a hung ti a. Ka baipa le chun zan tieng nisa tlak rawm tawm ruoi chun khawpui tlira chun kan fe ta a. Ka baipa kuoma chun, Bai, saw khawpuia sawn mihriem tam tak um an ta, sienkhawm ka nauva ka hmu si naw. Kei anga hringnun lo hmang ve hi an um ka ring si naw. Bai, harsa ka ti khawp el. Hieng ringawta hringnun hmang hi chu tukhawmin ka hringnun hmang hi an mi hrietthiempui si naw. Hin nawm hringnun diary ka neina san tak, ka ti a. Ka baipa chun, Ni e bai, ei hringnun hi mihriem ta dingin an ang seng naw a, sienkhawm ei hringnun ang seng hi ei thei tawpa ei hmasawnna ṭul hlak an nawm. Mihriem tam tak an um a, mihriem beidawng naw phat khawm an um naw. Lungngaina nei seng ei ni leiin tukhawm inhmusit ding le intlir bik ding hi ei um naw. Ti raw bai, a hung ti a. Khuo an thim deu ta lei chun in tieng kan ṭum tlak nawk ta a. Zana chun normal deu chun imu inhnik deuin ka in a, ka manga chun ka nauva le kan lo inpawl a, inhawi kan lo ti khawp el. Zing khuo a hung var a, inhma deuin dar 6 a chanvein ka zal a, dar 6 a chanvein ka tho nawk a. Chuonga ka tho inhma ka sangpan a hung hriet chun, Ana u, vawizan kha, vawituk chu i tho inhma pak a, iem a ti le, iem i ngaituo, i in thei naw maw vawizan, a hung ti a. Kei chun, Bung, ka in thei nawm, ana chu zingkar boruok hai khu zuk hip lang, zuk dawng lang, ka hrisel deu el dim, ka ti a, ka tho inhma hlak an nawm. Chu baka sinthaw mi ei ni bawk, ka ti a. Ka u hi chu i var thei an naw mi a kar chang hin chu, a mi ti a. Zing bu fak khawp chun ka baipa chun vawisun chu, Bai, bazar va kai ei ti aw bai, a hung ti a. Kei chun, Aw, poi lova, thuomhnaw khawm lak ding ka nei met, feng ei ti, ka ti a. Zing bu kan fak khawp chun bazara kai ding chun kan fe ta a. Thuomhnaw ka naute ta ding ka lak pei a, 2023 kuma ka naute le kan hun hmang dan hai chu, ka naute thuomhnaw ka lak pek hun hai dam kha ka mitthla an langin ka hriet suok rum rum a, inhawi ka ti naw rak el a. Thuomhnaw ka lak pek lai hin ka kuoma um ve sien chu a dit zawng hai ka hriet ding a ni a, ka ti a. Zan a hung ni nawk ta a, a ngaite ang bawkin kan ṭhungna step a chun ka hang inṭhung nawk ta a. Khawpui chu ka thlir a, ka naute photo ka en sa zing bawk a, ka lungrila chu hui ha ka ti a, a tak takin an inchang sung el dim. Hienga mihriem tam tak hai hi ka ti a. Ka lungrila chun thil tam tak ka ngaituoin an insuol nek nek a, hla khawsawt um deu ka ngaithlak a. Iengdinga ka lungrila an lang thei naw ka naute ngawt chu ka lungrila hmun a chang el an ta hi. Chuonga ka um lai chun ka sangpa chun a mi hung phone a, "Hung ṭin ta rawh, zan khawm a sawt ta, hung ta rawh aw, sawt naw te, ka la hung um met ding a nih, chun ka hung ṭum ding a nih," ka ti a. Ka zuk tlung chun ka sangpa chun, "I khat chauin um ngai naw rawh, i khawsawt a zuol dik dik pei a ni kha. Thil dang dang ngaituo deu hlak la," a hung ti a. Ka to ṭawk ṭawk a, ka zal a, a zaiin ka lo in a. Zing khuo a hung var chun ka baipa chun, "Bai, inhawi i ti naw hle a ni, Aizawl hi," a ti a. "Bai, an hawi naw an naw sienkhawm ka hlim thei lul nawh, hlimna thei ding ka hlim thei nawna changin a mi awk tlat a ni hi. Bai, ka nauva hi an sam mar phat ka bula hin a la um i ring am?" ka ti a. Ka baipa chun, "Aw, um e, a theinghil che hi ring ngai naw rawh, bai, i hmangai zie le i duot zie chu a hriet sa vawng a nih. Chuleiin chun insuklung ngai naw rawh, hlim deuin lo um la, i hlim chun a hlim a ngai la, i ṭap chun a ṭap a ngai rawh, lungngaia i um chun a bei a lo dawng ding ti hi i hriet ve a ngai a nih," a hung ti a. "Chun in hringnun hmang hai kha hlim deuin hmang tum inla," a hung ti a. "Bai, hienga ka nauva le kan ṭhe hrang ding hi ka hriet lawk sa reng angin nikum hai khan chu ka nauva kuoma kum thara ei um dan ding ka ti a, a ṭhang loa um kan chuk a, ka fesan hlak, a ṭhang loin hun hmang dan ding kan chuk a, sienkhawm tuhin chu a ṭhang loin hun ka hmang thei ta nawh. A ṭhang loa hun hmang kan chuk hai kha ṭhangkaina pat khawm a lo um si naw, theinghil nekin ngaituona a zuol deu deu a ni hi, bai," ka ti a. Ka baipa chun, "Fak le dawn khawm khawp deu deuin fa hlak la, nakie le i nauva le in inhmu phat i kawr ding a ti che," a ti a, mi seisak a. "Bai, ka nauva le kan hun hmang dan hi kan ta dinga khuonu ruot a ni si maw? Hringnun hmang dan hi a thiem an tak ka ti kei chu." Ka baipa chun, "Mihriem hi ei dit le dit lo chunga thil tam tak a um annawm. Chuleiin chun ngaithiem a ṭul, i nauva le in hringnun hmang fe hi," a hung ti a. "Bai, kar thara veng tieng fe ka tum deu ta a." Ka baipa chun, "I ma ta, i ngai ta a ni veng, i nauva khawm um chuong lo, i fe tlaka umzie um." Ka baipa chun, "I fe tlakin hmaa i nauva um lo, um chuong lo, chuleiin chun la um la, i nauva a sam mar phat fe tla ve la, a um loa i lo fe tlakin hma chun i ta ding khawsawtna sukzuoltu mei mei chau ding a nih. Chuleiin la um rawh, i i ngai hle khawm ni sien la, hung ti a. Ka baipa chun, "Bai, ngaituo i um e," a hung ti a, kei chun, "Ni chu ni e, ka fe tlak a ṭul. Khuo tieng sin kan buoi ta si a," ka ti a. Ka baipa chun, "I nauva chau i ngaituo a, keini khawm mi ngaituo ve hlak la, i ngaituona a i sie zo an ta kha, i nauva i ngaituo nasa taluo a, a ni kha ti." "Bai, ka nauva chau ka ngaituo a, kei khawm mi ngai ve hlak la," a hung ti a. Chuonga kan gawp inhnik lai chun kan sinthawna ding hmun chu kan tlung ta a. Kar a hung thar a, ka sangpa Andri le chun veng kan pan ding thu chu ka baipa kuoma chun ka hril ta a. "Bai, kar thar ni 5 ni khin fe tlak kan tum el an ta," ka ti a. Ka baipa chun, "Ana, in hma taluo do naw maw? Ana, i pei ta naw hle ni Aizawla um chu. Bai, i buoi tlak khawp el maw? La um met la, inhlawna khawm a la ṭha a," a hung ti a. "Bai, um char char chu ka la nuom, ana chu khuo tieng thaw ding tam tak a um a, ka upa khawma na mi lo nghak bawk leh, lo fe tlang ka ta nih," ka ti a. Ni 5 ni tuok a hung ni chun ka sang Andri chu ka phone a, "Hung kai rawh le, fe tlang ei tih, inhma deuin, veng inhma deuin ei tlung thei a ding," ka ti a. A hung kai chun Aizawl khuo chu kan suoksan ta el a, ka khuo a sawt rum rum a, Aizawl kha ka nghawk zing lai kha ka ngaituo a, zuk fesan el, ka zuk fesan el ta chu ka khuo a sawt phut a, ka sangpa kuoma chun, "Khawp el, Aizawl chu ei zuk fesan phut chu," ka ti a. "A ni ngei, khuo sawt a um ve maw?" a hung ti a. Ka nauva school kaina khuo chu kan tlung ta a. An sir pa ka zuk biek a, an sir pa, "Sir, i phal leh ka nauva kha ka hung kan nuom a, Aizawla inthawkin kan hung a, a thuomhnaw ding tlawmte ka hung phur a, lo hung la sien," ka ti a. Sir pa chun, "Ni raw se, an field-a chun, field-a khan lo nghak raw se cheu," a ti a. An field chu kan tlung a, ka nauva chu a sangpa le an lo um a, ka sangpa Andri chun a zuk hriet el thei naw a, a san chu inhmu nawna a sawt ta leiin a lo theinghil hman met chu ni naw nim, a kuoma kan tlung a, an kuom vela kan ṭum a, ka nauva chun, "Aw, i hung an ta," a mi lo ti a, a mi lo kuo ngawi ngawi a. "Aw, ka mang chu a ni naw maw? Ka va ngai che," a ti a. Kei chun, "Nauva, ka naute, aw, i lo va danglam ta de, ei hmu naw, ei hmu dan hi a rap tlakin hriet thiem a van tak ngei maw? Hieng kum le ni hai ei hmang, hieng ang hin kum le ni hai ei hmang ka ring phak ngai naw. Sienkhawm a tak ngei a ni si. Sienkhawm a tak ngei a ni si, ei hun hmang hai hi," ka ti a. Nauva chun, "Iem an hawi i ti, Aizawl la um chu iem a ang le? Nau, inhawi ka ti phat khawm, ni khat khawm ka ti naw. Inhawi tina ding a um naw. I kuoma inhawi ka ti baka inhawi tina ka nei naw. Nauva, i thuomhnaw ding tlawmte ka hung lak a, en la, i dit ve hlak, i dit ve hlak tak jumper kha ka hung hawn pek che a ni kha," ka ti a. "Aw, ka va lawm de, i mi ngaituo taluo," a hung ti a. "Nau, inhawi ti em, i ti am le? I khuo sawt a re do ta," ka ti a. "Inhawi dan, inhawi ti dan a um naw. Veng tieng ka ngai dan hi, hi chu tlak uh bo vat vat sien hung ta inlang ka nuom an ta hi," a ti a. Kei chun, "Naute, iem a ti, i la hriet zing, i la hriet zing khuo sawtna chu Turmus suo tum rawh i mi ti kha ka thei lul naw, ka thei lul naw. A san chu inchuk dawk thei lo, inchuk dawk thei lo lungrila suk tawk thu a ni si, suk tawktu a ni si. Nau, a na i kawr baka bu i fak ṭha naw, bu i fak ṭha ngai naw maw? Ka nauva chun venga khawm ka kawr sa reng a nih. An nawm nauva bu khawp do doin i fak hlak am, i hung tlak phat thau doin ka lo hmu tum che a ni aw, ka ti a. I hung tlak phat thau doin ka lo hmu tum ding che a ni aw, ka ti a. A thuomhnaw ding le thil dang ka hung hawn pek hai chu ka pek a. Hun tam tak kan nei naw lei chun zan tieng dar 4 minute 50 vel an ta si. Veng la ban tum kan ni si. Ka nauva le chun inngai em emin kan inkuo a. Ka sangpa Andri chun camera a mi la hmet a. Ka nauva chu ka liemsan ta vang vang a. Khuo kan fe khel chun ka ṭap ta rak rak a. Ka sangpa chun a ngai bawkin Aizawl, i zawlpa le in um dan ang charin i ni maw? I mi ṭap khum ve el a, a hung ti a. Kei chun nang khawm ni la, Andri, insum thei bawk naw ti ni. Ka nauva kha an hawi taluo a ti kha khel vawng a ni kha. A mi ngai ding zie chu a hmela inthawk khan, a taksa la an danga inthawk khan ka hriet vawng a nih, ka ti a. Ka lung a na taluo bek bek, ka nauva, ka lung a na taluo, ka nauva hmel kha a pangngai khawmin ka hriet ta naw, ka ti a. A taksa le a um dan hai kha an tlak danglam ta vawng a ni kha ti a pangngaiin hmu ka tum a, ka hmu ta naw ni kha. Lungril a na ngawi ngawi a nih, ka ti a. Ka tuorna taluo lei chun ka ṭap a, ka sang Andri-in a mi ngai dan khawm ka dawn chang naw, ka lunginsiet ve khawp el, an danglam vawng ta maw, a hung ta, an danglam vawng ta, an danglam vawng ta maw? Ka lunginsiet ve khawp el, an danglam vawng ta maw? Kei chun, aw, an danglam vawng an ta kha, tu khan chu ka mitthla khawm hmu ding a um ta naw, tuhin chu ei liemsan ta si a, ka ti a. Ka sangpa Andri chun veng ei tlung ding an ta, i in kha ṭhang ta rawh a mi ti a. Tui a mi bur khum a, ka lu hai a sukhaw a, ka in chu ka ṭhang a. Zan tieng, zan dar 9 vel chun veng kan tlung a. Mi story tiem angin lo tiem thiem naw deu inla khawm, mi lo ngaithlak pek hram hram dingin ka ngen cheu.